Mwancho Murigereri nigo mujumbe we bunge ya Kitutu Chache South omuzike Anthony Kibagendi agenda tenetaro ya magendero asagente kuroto tamagendero ao ime ye bunge yo omuzike Kibagendi nigaende kiabuna nigo agochikogenderera kobekumukia erigwikirania chira chionsi alierete abamenyi be bunge yo ya Kitutu Chache South munagotumanyi mulikito Dipon Asanya imeye bunge ya Kitutu Chache South gotukemeye county ya Kisii nigo mujumbe borogongoru Mheshimiwa Anthony Kibagendi agenderete gutarira chiskuru na kumanya uburemeru ilio kwenekia nga aborokigwa nkonyora bari chinga kichingororo asa masomabo na gokora buya ase chisemi abana gaza population is so big, so we think we'll be having a tank kuba goratore tanginya babeke gati aje konya abana tadi boy Kama health officers batebire lazima ekuru yetu ale modern toilet na inche ko batebina abana bagosieke school yiga we will have a contractor achega arosti toilet ya basbati ne tiaba mura tutware fresh toilet maiga jugutarira chiskuru ao imeye bunge yo igobona enekeria abaibori gochikonyoro borendi boisaine ase binyoro chinga kibona ateba nigagendete kwagacha chinyomba cy'abanyanyimbo ebo barachikoreta anene oborendi goikase binyoro no gusiria ebikora byobusaria. We have also tried to build again the police station. Tugwate police station na agacha aga nya tieko tugwate police station biende na agacha nyanya oniga through the help of the chief Banyakoe na Banyakoe market through my sister Emily Nabaraibande. They have identified land where we are going to build a police station the whole of this area. Gukwana ekerekyo omugambi we location ya Boge Kanyusia Wilbur Sumbaba nigabaka gokurera abaibori bali bagotiga abana babase chinka batari kogenda se chiskuru asate banga ngochikoene kyabarenga abaibori abwe banyorire egesusuro kwa primary section na junior na secondary tuko nyuma yenu. Kama kuna mtoto ako nyumbani atunafukuzwa shule unaenda unakaa unaanza chikonda tuko nyuma yako tunakujia. Komenta najwe asogotarira epara ya Musocho Matieko yabirege koreta liberera linene anene asobosombi nigo mubunge Anthony Kibagendi abakawa kere koko omuske Dr. Fred Matiangi sokorwanirira kirogo ky'oburai bwense aso mwaka w'ikiri 2022 na ibere aseboigo abagakubulia abana inchi banyarako baba kumubwatesia wakati wako kwa hiyo serikali ni miaka miwili. Wewe jipange kama rais wa nchi hii miaka miwili fanya ile kazi unaweza, na pia masanduku yako na bagi zako uwe tayari uende nyumbani. Ulipotereketa seniki ya obwanchi teki ya gatembe kuroiga ase bunge ya Kitutu Chache South igotoke imeye county ya Kisii leterana igongoro kwa Dipon Asanya.